Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya Rabbi salli ala Muhammad, habibika shafi'il wa shafa'.
صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. حضرة الحبائب الكرام والعلماء المكرمين خصوصا نذكرهم أولا ضيوفنا الكريم الذين جاءوا من بلاد ألف أولياء تريم اسمه حضرموت منطقته اليمن بلاده, yaitu guru mulia kita bersama, qudwah kita bersama, yang semoga memberikan kita syafaatul uzma kelak nanti di hari kiamat, di dunia kita, di kubur kita, bahkan sampai di hari kiamat kita. Guru kita yang mudah-mudahan menyambungkan kepada kita kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-allamah ad-da'i ila Allah al-habib Ali bin Abi Bakar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan beliau panjang umur, sehat walafiat, istiqamah dalam memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Dan yang mengiringi beliau Al-Habib Ahmad bin Al-Habib Ali bin Abu Bakar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, Al-Habib Segaf bin Al-Habib Ali bin Abu Bakar bin Syekh Abu Bakar bin Salim, Al-Habib Saleh bin Yahya Maula Dawilah, yang sebagaimana jamaah sudah tidak asing lagi dengan beliau. Dan para guru-guru kita yang hadir, Bapak RW, para kiai, para asatid, Al-Ustaz Abdul Aziz beserta rekan-rekannya, Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang diberikan kasih sayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah, tidak panjang kalam, isyarah beliau, sebelum beliau berbicara maka Al-Habib Segaf, anak beliau, bakal memberikan untaian mutiara kata kepada kita, yang kemudian diteruskan oleh Al-Habib Saleh bin Yahya Maula Dawilah. Setelah Al-Habib Segaf maka baru Al-Habib Saleh. Kita dengarkan secara maksimal, hati kita, telinga kita, seluruh yang kita miliki untuk kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Kepada Al-Habib Segaf, wa ilaihi falyatafaddal ma'juran. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Beliau membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, berikanlah kesejukan, buka hatiku, mudahkan hatiku, dan buka keterbelengguan yang ada di dalam hatiku ini ya Allah, dan juga hatiku dan lewat lisanku ini. Alhamdulillah jami' mahamidihi kulliha ma 'alimna minha wa ma lam ta'lam. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai macam pujian yang kita tahu atau mungkin kita tidak tahu. Alhamdulillah ala ni'amin minhu tadra wa nahmaduhu sirran wa jahra wa bil ghadaya wal athar. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang kita memuji kepada Allah Subhanahu wa taala pagi dan siang. Lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang layaknya
untuk Allah Subhanahu wa taala keagungan dan segala macam bentuk keagungan dan kebaikan. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. Bagi Engkau ya Allah pujian dan bagi Engkau segala bentuk kebaikan. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري ونسأل الله أن يجمعنا به في كل أطوارنا وعلى آله وصحبه أجمعين. Kami bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, curahkan kasih sayang kepada Nabi besar Muhammad yang cahayanya Engkau ya Rasulullah selalu berjalan, dan madad-madadnya cahaya Engkau ya Allah selalu berjalan, dan madad-madad Engkau, karunia-karunia Allah Engkau ya Allah yang selalu melimpah, dan perkumpulkan kami dengan beliau ya Allah di segala bentuk pergerakan aku ya Allah. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Yang baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap kalian adalah pemimpin dan setiap pemimpin bertanggung jawab terhadap apa yang dipimpin. فيجب على كل واحد منا أن يكون مسؤولا عن رعيته. Nah, wajib buat kita sekalian untuk bertanggung jawab terhadap apa yang telah kita pimpin. يكون ينتبه من رعيته. Dan selalu berhati-hati dalam kepemimpinannya. والآباء يكونون منتبهين لأبنائهم. Sebagaimana yang telah tahu bahwa orang-orang tua harus peduli kepada anaknya. فهم مسؤولون عن أبنائهم. Dan mereka peduli kepada anak-anak mereka. يرضون لهم بما يحبه الله ويحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mereka selalu merelakan anaknya untuk melakukan sesuatu apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. يعودونهم عن طاعة الله. Mereka selalu memberikan aktivitas secara rutinitas untuk taat kepada Allah واتباع رسول الله. dan untuk mengikuti baginda Rasul, وقراءة سنة وقراءة سيرته. dan selalu untuk membaca sejarah Rasul, وقراءة القرآن العظيم. dan selalu membaca Al-Quran yang mulia. القرآن العظيم عندما يقرأه أي أحد فهو يصفي القلب. Karena Al-Quran, setiap saja orang yang membaca Al-Quran maka hatinya bakal ألا بذكر suci. الله تطمئن القلوب. Ingat Allah Subhanahu wa taala berfirman, ingat ketika disebut nama Allah hati bakal menjadi tenang. ولا بد على كل أب أن يعود أبنائه على هذه الطاعة. Maka wajib setiap orang tua selalu untuk merutinitaskan, melazimkan anak untuk taat kepada Allah. فحاليا في واقعنا هذا الواقع وهذا الزمان قل كثير قراءة القرآن من كثير من الناس. Karena banyak sekarang ini kita lihat berapa sangat sedikitnya orang tua mengajarkan kepada anaknya dalam membaca kitab suci Al-Quran. وكثرة الهموم. Dan berapa banyak kesetresan, وكثرة الهموم. banyak sekali permasalahan, وكثرة الأفكار. banyak pola pemikiran. ما الذي ينور هذه الأشياء؟ Apa yang membuat cahaya dari berbagai macam bentuk kesulitan ini? قراءة القرآن. Yaitu jalan keluarnya adalah Al-Quran dengan قراءة pembaca. سيد الكونين. Membaca قراءة أخلاقه. قراءة سيرته. membaca Al-Quran dan membaca sejarah baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اقرأه وأنت في المسجد أو وأنت في بيتك. Kalian membaca Al-Quran, membaca sirah Rasulullah entah di masjid atau di rumah. لأنه نور. Karena itu adalah cahaya. ونور الله لا يعطى لعاصي. Dan cahayanya Allah Subhanahu wa taala tidak bakal diberikan kepada orang yang berbuat maksiat. كما قال صلى الله عليه وسلم Sebagaimana sabda Rasul Muhammad, البيت الذي يقرأ فيه القرآن يتراءى لأهل الأرض كما يتراءى لأهل الأرض يتراءى لأهل السماء كما يتراءى النجوم كما تتراءى النجوم لأهل الأرض. rumah yang sebagaimana sabda baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang selalu dibaca Al-Qur'anul Karim, terlihat cahayanya ke atas langit sebagaimana ketika kita lihat bintang-bintang yang terlihat buat mereka orang-orang yang ada di muka bumi ini. رأى أحد الصالحين في منام أن بيت أحد من الأولياء الكبار بيته مرتفع عن جميع البيوت التي في المنطقة التي عنده. Salah satu mereka kaum solihin pernah memimpi ada salah satu rumah mereka kaum solihin, ketika itu ada salah satu rumah mereka itu bercahaya.
ورأى غرفة من الغرف التي في البيت أعلى من البيت. Kemudian rumah atau kamar di mana tempat tersebut itu adalah tempat tidur lebih tinggi cahayanya. فجاء اليوم الآخر وأخبر شيخه عن هذه الرؤية. Kemudian setelah itu memberikan kabar kepada gurunya. فقال له ما معنى هذا؟ Wahai guru, apa artinya mimpi dari aku ini semuanya? قال ما فعلت إلا في كل غرفة أقرأ في كل غرفة من الغرف التي في البيت قرأت القرآن. Ya benar. Di setiap rumah yang aku ada di situ, di rumah-rumah tersebut sudah aku membaca kitab suci Al-Quran. قالوا الغرفة التي أعلى كيف لماذا ارتفعت أكثر؟ Kalau itu adalah rumah penuh dengan cahaya, bagaimana itu adalah kamarku yang lebih banyak cahayanya, karena di situ aku lebih banyak memperbanyak Al-Quran. Oh, itu adalah ruangku, ruang tempat tidurku. Di situ lebih banyak lagi aku mengkhatamkan Al-Quran. Nah, setiap kita harus tahu, mengenal berapa banyak kita sudah membaca kitab suci Al-Quran. Berapa banyak kita sudah menghatamkan di setiap kamar kita. كم ختمات في المسجد. Berapa banyak sudah kita hatamkan di setiap masjid. إذا كانت كثيرة فالحمد لله ونسأل الله أن يزيد. Kalau misalnya itu sudah banyak, alhamdulillah, insya Allah kita akan memperbanyak lagi. وإذا كانت قليلة فكل واحد لابد ينتبه من نفسه. Kalau misalnya masih sedikit kita membaca Al-Quranul Karim, maka kita jaga diri kita jangan sampai sedikit dalam pembacaan Al-Quran. Ingat, dalam menyebut Allah Subhanahu wa taala hati bakal menjadi tenang. Mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sekalian di antara ahli Al-Quran. Dan mudah-mudahan kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala satu ikatan yang tidak pernah terputus. Dan alhamdulillah berkumpulnya kami dan kepada kalian semuanya dengan keberkahan Al-Habib Ali di sini, dan ini sangat merupakan nikmat yang sangat besar. Cukup kalau misalnya kita ini seluruhnya mendengarkan apa yang telah dikatakan oleh beliau, cukup buat kita untuk kita amalkan dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala judihi wa fadlihi wa imtinanihi. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan pemberian dan karunia-Nya. Dan kepada keluarganya yang mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dengan keberkahan tersebut meliputi kita sekalian. Dengan keberkahan Islam, dan dialah Allah Subhanahu wa taala meninggikan kita dengan keberkahan baginda Nabi besar Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala jami'il mahamid sayyidina Muhammad. Ya Allah, curahkan kasih sayang lewat seluruh berkah kebaikan kepada junjungan kami Nabi besar Muhammad. Penutup seluruh mereka para nabi Engkau, ya Allah. Dan imam mereka orang-orang yang mempunyai ahli hakikat tauhid kepada Engkau. Dan siapa saja yang berada di dalam orang yang berada di belakang beliau. Kumpulkan kami dengan beliau, ya Allah, dengan berbagai macam permasalahan kami, ya Allah. Dan kepada keluarga dan para sahabatnya, dan kepada mereka orang yang mengikutinya. Segala puji bagi Allah, alhamdulillah kita kumpul di salah satu rumahnya Allah.
berkumpulnya kita untuk selalu ingat kepada Allah dan bersolat kepada Nabi besar Muhammad. Berkumpulnya kita dengan selalu diiringi dengan mereka para kaum-kaum salihin dan mereka para awliya Allah. Alhamdulillah dengan nikmat seperti berkumpulnya kita sekarang ini. Yang kita yang berkumpulnya kita di Masjid Al-Dhiya Guru Sya'ban. Nasallallahu an yazid ahlahu wa jiranahu dhiya'an wa nur iman wa islam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala limpahkan curahan kasih sayang, curahan keagungan lewat lampu kepada keluarga yang ada di sekitar ini, kepada para tetangga-tetangga yang ada di sekitar Masjid Al-Dhiya ini. Mudah-mudahan orang-orang yang ada di sekitar Masjid Guru Sya'ban ini selalu diberikan kebaikan dan selalu diberikan keberkahan. Alhamdulillah, masjid imtala'a dzikran lillahi subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah masjid ini selalu digaungi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yaqul Allah Subhanahu wa ta'ala innama qala Allah Subhanahu wa ta'ala yarfa'u ila alladhina fi buyutin adna Allah an turfa' wa yuzkara fiha ismuhu. Dalam firman Allah Subhanahu wa taala di dalam satu rumahnya Allah Subhanahu wa taala, di dalam masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa taala terungkap nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Masjid ini diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa qala Allah Subhanahu wa taala innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Yang Allah Subhanahu wa taala berfirman, hanya saja orang yang mentakmirkan masjid-masjidnya Allah Subhanahu wa taala hanya mereka orang-orang yang beriman kepada Allah. Mereka para ulama mengatakan dalam istilah nahwunya itu ini hanya saja. Man ya'mur masajid Allah ma lahu man amana billahi wal yawmil akhir. Siapa yang memakmurkan masjidnya Allah? Orang yang memakmurkan masjidnya Allah adalah orang yang beriman kepada Allah dan percaya kepada hari kiamat. Hadzal masjid jalasna fihi fatrah min az-zaman. Karena di masjid ini kami sudah merasakan beberapa waktu yang lalu. Alhamdulillah ma'mur bi dzikrillah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah masjid ini selalu dalam keadaan naungan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'mur bi majalis al-ilm. Selalu banyak dengan majlis ilmu. Fi awqat uqfilat jami' al-masajid. Yang di mana masjid-masjid di masa-masa Covid tertutup. Muni'u min as-salat. Bahkan masjid-masjid yang lain itu tidak diperbolehkan untuk salat berjamaah. Limadha hadzal masjid laysa salat faqat, salat wa dzikr ratib al-haddad, ratib al-attas, qiyam lail, mawalid tuqam fihi fi waqt maqfula. Bahkan di dalam masjid ini bukan cuma sekadar dikunci atau dilarang. Masjid ini ada zikir, ada pengajian, ada salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu terbuka. Limadha hal masjid hadha yani taba'a rais Indonesia? Kenapa? Apakah masjid ini ikut dalam Presiden Republik Indonesia? La, hadha masjid ashabuhu lahum khabi'ah bainahum wa bain Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak. Masjid ini adalah masjid yang selalu mempunyai hubungan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah alladhi bi yadihi malakut kulli syai'. Makhluqat kullaha bi yadihi subhanahu wa ta'ala. Allah lah yang mempunyai di dalam keagungannya Allah Subhanahu wa taala, di dalam genggamannya itu kerajaan langit dan bumi. Faman i'tamada 'alaihi waltaja ilaihi amanahu Allah min kulli ma yara. Barang siapa yang merasa dekat kepada Allah Subhanahu wa taala bakal diamankan oleh Allah. Bihadza bil masajid alladhi yuzkar fi Allah tatafaqan 'an ghayriha min al-masajid. Dan itulah di antara masjid-masjid yang selalu diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan keberkahannya. Warada bil hadits an nabiyina Muhammad jaa rajul ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam salah satu dalil di mana baginda Rasulullah kedatangan dalam seseorang. Qala bil hadits hadha lahu al-Baihaqi wa Imam Ahmad. Qala ar-rajul ya Rasulullah man aktsarul mujahidin ajra.
ketika itu ditanya kepada baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa orang yang paling banyak pahalanya orang yang berjuang di jalan Allah? فقال أكثرهم ذكرا لله. Nabi bersabda, orang yang paling banyak berjuang di jalan Allah adalah orang yang paling banyak zikir kepada Allah. قال يا رسول الله من خير المصلين أجرا لله. Kemudian ketika itu mereka bertanya, ya Rasulullah, siapa orang yang paling banyak berpuasa kepada Allah? قال أكثرهم ذكرا لله. أكثرهم ذكرا لله. Yaitu orang yang paling banyak zikir kepada Allah. ثم ذكر الصلاة. Kemudian ذكر الزكاة. disebutkan tentang permasalahan salat dan zakat. ثم ذكر الحج. Haji. فقال أكثرهم ذكرا لله. Orang yang paling banyak pahala di antara mereka adalah orang yang paling banyak zikir kepada Allah. قال سيدنا أبو بكر لعمر إذن فاز الذاكرون بخير الدنيا والآخرة. Kalau begitu dikatakan oleh Sayyidina Abu Bakar dan Umar, itu beliau berkata, kalau begitu jadinya beruntung orang yang berzikir kepada Allah. قال النبي نعم فازوا بخيرات الدنيا والآخرة. Oleh karena ketika itu baginda Rasulullah bersabda, ya, orang yang paling beruntung adalah orang yang paling banyak berzikir. إمام ابن القيم لما ذكر الحديث قال وأفضل المساجد أكثرهم ذكرا لله تعالى. Dan sebaik-baik masjid dikatakan oleh Imam Ibnu Qayyim di sini dikatakan adalah masjid yang paling banyak zikirnya. لأن الذكر من كان معمور بالذكر محفوظ من الله سبحانه وتعالى. Orang yang paling banyak berzikir bakal dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. يقول الله سبحانه وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون ما يمكن أن ينزل عذاب وهم يستغفرون الله تعالى. Karena mereka tidak bakal diazab oleh Allah Subhanahu wa taala selagi mereka beristighfar. Dan orang yang berada di dalam masjid selalu beristighfar kepada Allah, tidak bakal mendapatkan azab. فقال الحبيب عمر من عمر المسجد كان سببا لأن يعمر الله سبحانه وتعالى به. Barang siapa yang melakukan untuk satu masjid, maka dia bakal mendapatkan sebab kebaikan. عمارة المسجد نوعين. Memberikan imarah atau memberikan ta'mir masjid itu ada dua perkara. العمارة الحسية Yaitu yang pertama adalah ta'mir yang dilihat, yang terlihat. العمارة الحسية بالبناء هذا بالبناء. Imarat masjid ini, pembangunan masjid yang terlihat nampak secara zahir, di mana ini terlihat secara zahir. العمارة ببنائها بتحسينها بتجميلها بالصدقة عليها. Yaitu bertakmir dalam masjid ini secara zahirnya ada kita membangun masjid dengan adanya semen, adanya pembuatan masjid dan sebagainya. بالصدقة على البرامج التي تقام فيها. Bersedekah dengan adanya rangkaian-rangkaian jadwal yang ada di dalam masjid ini. هذه العمارة الحسية. Ini adalah imarat